thungmung bai gedaldi phekjaknai bai yakakdi o kok butangno muitu naragui mandai Don Bosco ni father Joel Ekka tai aroni phrangnai rok mochang jamatia ni loa jimung bai nokha saltamni volleyball tournament mothungjaka o bataimungni paithak eba final bataimung ungni mankha 22 bodolno mechaman yagulo paithak jora 22 ta bodolno mechanei final o kaslaikha Bishalgor bai Bibas Debormani bodol o final bataimungno kaisa naithotok pandani bisingtui mothungjaka tini thunglaimungo narawayungui phaimajak phaikya 11 mandai ni MLA Sopna Deborma tai bataimunggo Bishalgor bodol bai Bibas ni bodol thunglaimani Bishalgor ro mechanei Bibas Debormani bodol kaplaingkha kaplai rokno narawai rokni yakni soka rojakha 40,000 rang tai final o Chennai rokno rojakha 20,000 khai rang ni check naithotok thungmungni bisingtui lukurokni bisingo khatungma goplungbai bataimung ungkha tai phekjaknai yakardi thungmungo gedaldi o kokbotangno muitunargui chasamung mankha nei koknar laikha koknarnai narwai tei lojnai mothani tangkra dongrok like this tournament poila hingke jing kethang kaitorno hambairo chini o tournament no sas ke khainan bagi jingno hamar mane bagi jing hambairo tebo ang hambari namu jungo jotono oro phaimanjak biseske chini second Don Bosco volleyball tournament organizing committee ni main coordinator Sir Amarjit chini school ni tebo bono logiri nai Sir Musang tei joto teachers rokno tebo ang hambari namu jungo chini father borom gnang father blesses te joto support khainai rokno te special thanks norok joto no oro phaimanjak players rok te special thanks chini official song no Sir Dulal te bo Sir Suraj khorknai no te borkni linesman chubanai rokno bo te scorekeeper bebak no ang hambai afar rok tabu kisa kok narna muchingo cheng o volleyball tournament khailai tungo semani semi omo khaimani karon ke cheng chini sikla rokno sujukrina musungo jate sikla rok thungkrung thung tebo chini school of khaimani ke chini students rok bo sringthun cheng nukha chini linesman rok puila time borok linesman khaitungo semano bo kisamisa khlaiga hepono o jorao o tournament borok kaham kring kek laika tebo omo haike chini Don Bosco imang tongo chini sikla rok ni bagi samung khainan bagi jate chini sikla rok chini tipra hasteni tebo joto hasteni sikla rok kaham kring ketong thung tebo borok no kaitor hamar rethung borok belai khana tanen tet gnang suar tongo sukat tongo abo bebak no borok hunuge mangthong kaham kurun ketungai saksori kaham ketungai phekjak manai rokno khebi sports by addicted thung drugs by ta undi addicted sports by addicted undi they study by addicted undi tebo kaham khlaidi abo ke chini message Don Bosco ni message Don Bosco sakha thungde musade bahar de je kono khai di haipana sumsokta khai di abo haike chini Don Bosco ni samani abon bage ching Don Bosco father song brother song sikla rokno belai khana hamjago abon bage sikla rokni bage tebo dofani bage ching joto khainan bage ready tongo norok ni chuamung nango te media person rokno bo hambai ro norok support khlaika abon bage hambari o kisah sa kok no ang mathago jotono hambai God bless you oro okraro omo haike khela phunungmani abo kaise srungthai boklayo sarai ro bo omo haike ne srungnai khela ni phasingo omo haike srungnai o onno lamao thangyeui o khela no chung jor mari nai onno lamao thanginai borok kulugui tongbai kha deraui tongbai kha o deramung kulugmung ni upai hinge no khela omo haike sashtono chini sampod sashtono chung thikma tori nai jini abo khela ba gurungi tongangkai nini yoga hoite bayam arambho khlai nai nini exercise hoite arambho khlai nai jodi tongmang khangkai khela bai gudalai tongmang khangkai jini sak
sori bo kaham tongnai sak sori kaham tongdi jotono khela rok bai gedalai tongdi tini obona sanani musungo nong bai tong mai aphano ani bokha nong oro nang berai kelang thanai angot no thangti yug yug ngui tongnai sabo jani oro competition thintani sabo jitika sabo jani 40,000 dahe 40,000 price sabo manka 20,000 sabo price manka ngabo yug yug tongai to mang khusna hanai sabo fast nka noro competition kan thinglai di abo to ekta competition challenge sabo jitinai har jit tongai no haipana noro try khaide sabo jitinai sabo 40,000 rang manai 26,000 rang manai or profit bera jak tongo kaisa kai tupi ginang pe kaisa kai tupi kre tupi ginang sabo mare ne mesong noro abo kaham